Ia, e toe faatalofa atu Samoa, usi mai a le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lulu, 19 o Oketopa, 2022. Ia tatou tala tomua, o le Aso Toonai nei, le aso mulimuli ona tapunia ai loa lea o le nofoaga o faafiafiaga o le a le toe faaaogaina le Fiafia Park i Tafaigata. O nai masina e le i mamao atu, na faasalalau ai e le Alii Pule e ana le Magic Circus of Samoa ia Tupai Bruno le faatau ese uma o ana meatotino sa faaaoga i lea nofoaga, a o lumanai ai lenei masina ua faamaea ai ona tapena vaega uma mo le tapunia o le nofoaga. E pei ona silafia, o se tasi lea o auaunaga tau pisinisi o faafiafiaga sa maua ai galuega a nisi o alii ma tamaitai o le atunuu i le tele o tausaga. Ua faagaioi ma sa malaga taamilo i atunuu eseese ma avea o se faalauiloa taua mo Samoa i le atinaeina o tagata tafafao maimoa mai. O le tausaga e 2018 na amata faaaoga ai le nofoaga i Tafaigata. E silia i le afa miliona tālā Samoa, po o se vaegatupe e tusa ma le $505,000, na fausia ai se fesoasoani a le Malo o Iapani i se hall a le Kolisi Tuufaatasi a le Itumalo Faapalota o Lepa ma Lotofaga, lea ua umusa ma ua faaaogaina e le Kolisi. O se tasi lea o kolisi maualuga e 300 fanau o lo o aooga ai, mai nuu ma afioaga e pei o Lalomanu, Saleapaga, Aufaga, Vavau, Matatufu, ma Sapoe. O le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na tatala ai le galuega e le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu faapea le sui o le Malo o Iapani i Samoa. Nisi o tatou tala, o taeao e taunuu ai le isi meli laupasese faatasi ai ma le isi meli i le aso 23 o le masina fou o Novema. Ua toe foi ai le aufaipisinisi laiti a le atunuu i le vaega o turisi ina ua toe afea si o tatou atunuu i le aso Lua o lenei vaiaso e se tasi o meli laupasese ma se aumalaga o tagata tafafao mai atunuu eseese o le lalolagi. E le o se taimi muamua lea ua afea ai e le MS Westerdam le tatou atunuu, e pei ona afea Samoa i le tausaga e 2019. O le MS Westerdam o le meli laupasese muamua lea ua toe afea Samoa i le tuanai o le 2 ma le afa tausaga o taofia le toe malaga mai o ni meli ona o le pipisi o le faamai o le Koviti-19 i le lalolagi. O le tasi lea o pisinisi tau femalagaaiga sa matua olo pala ai le tamaoaiga o atunuu e pei o Samoa ina ua taofia uma ona o puipuiga o le faamai. O le tausaga e 2019, na mulimuli afea ai Samoa e le meli o le MS Westerdam ma o lona toe malaga mai ai i lenei vaiaso, ua aumai ai le pasese ma le auvaa e 1392. Ua faailoa e le Pulega o Tagata Tafafao e silia i le 500 pasese o lo o tafafao i itu eseese o le motu o Upolu, ma le isi toatele o le a savavali i nofoaga eseese o le taulaga, ma nisi o le a tafafao solo i le taulaga ma nofoaga e taulalata mai i le uafu tele. E faaaoga ai taavale laiti ma pasi lau pasese. O le kamupani vaa a le Betham Brother Enterprises po o le PBE sa latou aumaia lea meli lau pasese. Ma e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Nei foi fonotaga ma le tou savavali mai, tatou talatalanoa e le mate o lea tou te fia maua foi se ma taofi, o lea ua ma nonofo atu i inei, ua tuli maua. I le faaiuga a le Palemene na faatino i le aso ananafi. O lea foi sa ou faalogologo atu e faapea ana ma faamaulalo ua ese se faiga e fai. E i ai mafuaaga aua sa ou faamaulalo. E o lea ou te nofonofo atu ma lau ma lau lauga lea sa fai ananafi. Se i tau sue atu le laau. Ia, ae o le a ou amata atu i le mataupu lea muamua na faasalalau mai o le finagalo o le vaega lea o le SANGO e tatau ona faasaoloto solo ia le 10% o tina faasaoloto. Ma ia aveese le 10%. Lua, tatala le palota. O lau ua ou tei ona ou te manatu e sa tatau ona ifo tina e malamalama i le mataupu lea. Ma ou te fesiligia le SANCO po o le a le mea ua nofonofo ai ae le o ifo tagata atamamai i ni tina atamamai e lote le mataupu lea aua e matua leai ma se malamalama o tina lea na tautala i le mataupu lea. Leai se malamalama e polokiki. Sa le tatau ona ifo se tagata polokiki i civil society. Se i fai atu lau tala lea, o le tausaga e 2011 sa usu ai le fono a taitai o le Commonwealth i Perth. O le ala lena e le i umi ona oo i ai i lakapi, ia sa fai Niu Sila. Sa taaalo ai le tatou Manu Samoa. Ma o i foi lea na lauga ai le Failautusi o le Malo Faatasi, ma ia taua ai lona faanoanoa e iva ia Palemene o le lalolagi taupulega e leai ni tina o i totonu o latou Palemene. A o le iva, oi a o le ono o le iva na lea i inei i le Pasefika. Ina la lea na ou tusia ai le formula o le a faatino ai le mataupu lea, ona o le faiga palota i tua atu e fa ia tina. A o le faiga palota lea i le 2011 ua pau i le lua ia tina. O au la ua ou tau manatu e ono faaopoopo i ai ma Samoa, a i te i ua oo mai i le 2016 ae sau ua tasi se tina po ua leai foi se tina. Ona o le tulaga lea i le mea e fulisia i ai ia Samoa, e fulisia i tama. Lua, o le naunau a tina latou e nonofo e vaai a latou fanau. Ae i le taimi lena, o lea saoloto, o la e 100% le a foi, le mafai o tina ona omai i totonu na o tina. E le o taofia tina. E oo mai i le taimi lenei, e le o taofia tina. O la e tatala, 10%. Ae aveese, o la e tatala e 100%. Ae aveese loa le 10% lea, lea e ala ona faaaoga ia aua ne i pau ifo i lalo ia tina, i lalo ifo o le 10%. E aveese loa le 10% lea, e ono sau le faiga palota, e leai ma se tina e sao mai. A o le ala lena o lea e lototele ai tina ma tamomoe, leaga o lea ua i ai le 10%, e le mafai ona pau ifo ai i lalo ia tina, e tatau lava ona i ai tina. Ae tatala loa le aveese loa le 10% lea, e leai se isi na toe na te toe talitonu e toe sao mai tina, e mafai lava ona leai tina. O le 10% la lea, o le faitau aofai o sui o le Palemene, faitau aofai lea i le taimi nei 51. E le atoa loa le le 10%. Faatoa faaaoga loa le formula lea. Ae a sau ua atoa 10% agai i luga, e le faaaogaina ia le Tulafono. Pau lava la le mea, o lea e faaaoga ai le 10%, ia au, 10% lea, ia aua ne i alu se faiga palota sau e leai se isi e saunoa. O le ala lena na ou fai atu ai, le tiga lea sa leoleo tele i i, ua atagia ai le vaivai. Sa sili ona e alu e vaai lau fanau po o a mai. Ae le o le oso mai totonu e tuu mai le isu i le mea e a foi e le malamalama ai. O lou lui foi la lena, e tina atamamai uma o Samoa, e tou te nofonofo ae le o ifo e, le o ifo i i, e a foi e, tou te vaaia mea ia civil society, e tou te popoto, ae o ifo nei tina vaivai faapea, ma le mataga o le aumai o tou manatu e lea e faitau atu i le atunuu e a foi e atagia ai le vaivai. O le vaega lona lua, o le tulaga lea sa fai mai ai, tatau ona palota mai tagata i fafo. E le o taofia le mea lena. Lea foi ua toe atagia ai le vaivai. E le o taofia. Le mea lea na fai e Mataafa, lea e mulimuli mai, e le o taofia tagata, a fia palota mai, o mai i Samoa e faatino ai. O mai i Samoa. Ae le o lou palota mai fafo e le iloa ou foliga po o ai oe. Ae o mai i inei e faigofie. Lona uiga, pau lava ia o tagata o lea e omai, o tagata o lea e manao e omai e palota. A o nisi lava tagata, e le o fia omai o la e palota lava latou i o. O le tali atu la lena. A o le feau lea malosi ia te au, o outou ia i totonu o civil society, se o ni tagata malamalama o ifo e fai ia le civil society, ae aua le tuuifoa tagata e le iloa po o a ni a latou mea na fai, a o le a le loloto o le aoaoga na aoao ai, na o le mataga o civil society. E le o ifo talau mai luga o latou mafaufauga e mataga, mataga ai mo mea o civil society. Ia, o le vaega muamua lena. Ia, o lena se otootoga o nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.